Sinpraw ginwang ginjaw Maija Ya Mutlum komiti kaw na woi awn let ninggawn mung masa sharin hpawng hte komiti amu madu ni a hkrum zup bawngban hpawng hpe Maija Ya Mutlum mung zup gawknu kaw April 18 ya shani hte 19 ya lahkawng ya laman galaw na re lam chye lu ai. Ninggawn mung masa lam yan hpe mungchying mung shawa ni grau nna chye na hkawn hkrang wa na matu hte Wunpawng mungdan shanglawt hpung shang salang ni hpung pati n-gun ja wa na lam hta dum hprut ai lam, ning ra ai lam ni n byin na matu yaw shada nna galaw ai re lam, Sinpraw ginwang ginjaw Maija Ya Mutlum komiti amu madu salang kaba Mahkaw Gam Awng tsun ai. Ndai ninggawn mung masa lam yan ngu ai ndai hpe nkau mi gaw chye gaw chye na, rai timung, mahkraw n hkrang ai majaw, anhte Wunpawng mungdan shanglawt hpung shang salang ni hpung pati n-gun ja wa na lam hta e dum hprut ai, ning ra ai lam ni law law byin ai hku rai nga ai. Dai majaw, anhte ndai lam hta n-gun ja wa na matu, ndai hpe kaja wa tum paw hkren chye lu na matu, anhte jawm woi hkaja lam rai ga ai, ngu. Ninggawn mung masa lam yan sharin hpawng hte komiti amu madu ni a hkrum zup bawngban hpawng hpe kapyawn nna galaw ai lam hte seng na mung, salang kaba matut nna tsun ai. Anhte ndai komiti tsang shagu kaw na, ndai komiti amu madu ni hpe mung bawngban hpawng woi galaw ai, ngu ai ndai gaw, ndai komiti amu madu ni na, ndai magam lit hte ahkang aya ngu ai hpe atsawm n chye na ai majaw ma, tatut magam bungli galaw sa wa shaloi, rung mahkrun hkridun hkrang ni, dum hprut dum hprat re lam ni grai law wa hku re i, dai majaw, ndai komiti amu madu ni hte hkridun ra ai ahkang aya hte magam bungli lit ni hpe mahkra hkaja ya ngut ai hpang gaw, anhte hpung pati a magam bungli galaw sa wa hta mung, kaja wa tang du awng dang na re ngu nna i, dai majaw anhte komiti amu madu ni yawng hpe shaga nna, anhte woi bawngban hkaja lam ni rai ga ai, ngu nna tsun mayu hku re. Ninggawn mung masa sharin hpawng hta magam dap makan dap shagu na hpa-awn ni, pati lakung lakying kaw na mu gun ni, Mulum kata na PPPF hpung shang salang ni hte hpung garai n shang ai mungchying mung shawa ni sa du shang lawm sai re. Ninggawn mung masa sharin hpawng hte komiti amu madu ni a hkrum zup bawngban hpawng hpe Sinpraw ginwang ginjaw komiti amu madu du kaba Maji Zau Ring kawn woi awn sharin ya ai rai nna, ndai lang shawng ningnan lang galaw ai re hte matut nna mung jawng shagu de laksan sa du sharin ya ai lam, mungchying mung shawa ni hte ramma ni hpe mung sharin ya na matu hkyen lajang da ai lam, shi sawng amun tang madun da ai.